Om Swastiastu alit-alit. Sapunapi gatra? Dumogi sareng sami kenak lan rahayu. Kacunduk malih sareng Bu Guru Sri, ring rahina mangkin jagi ngiringang alit-alit malajah basa Bali. Materi pembelajaran mangkin ngeninin indik kruna dwi lingga. Tujuan pembelajaran, melalui kegiatan pembelajaran materi ajar berbasis HOT, berorientasi pada keterampilan berpikir tingkat tinggi dengan menggunakan pendekatan saintifik dan penerapan model pembelajaran problem based learning, peserta didik dapat menelaah kruna dwi lingga dalam wacana berbahasa Bali dengan jelas, tepat, dan benar. Peserta didik dapat menguraikan contoh kruna dwi lingga dengan jelas, tepat, dan benar. Peserta didik dapat merangkai kruna dwi lingga terkait dengan kehidupan sehari-hari dengan jelas, tepat, dan benar. Dan peserta didik dapat membuat kalimat berbahasa Bali yang berisi kruna dwi lingga dalam kehidupan sehari-hari dengan jelas, tepat, dan benar. Sadurung maosang indik kruna dwi lingga, patut kauningin indik teges kruna. Napi nika kruna? Kruna inggih punika pupulan suara utawi wianjana sane ngwetuang arti. Kruna kakepah dados kalih soroh inggih punika kruna basa Bali nganutin wewangsannyane utawi kedudukannya, lan kruna basa Bali nganutin wangunnyane utawi bentuk kata. Kruna basa Bali nganutin wangunnyane kakepah dados limang soroh, inggih punika kruna lingga, kruna tiron, kruna polah, kruna dwi lingga, lan kruna satma. Kruna dwi lingga, kata ulang sajeroning bahasa Indonesia. Inggih punika kruna lingga sane kakaping kalihang rikala ngucapang saha madue pepalihan sane mendahan. Kruna dwi lingga kakepah dados kalih soroh, inggih punika kruna dwi lingga sane tan pawewehan miwah kruna dwi lingga sane sampun polih paweweh. Kruna dwi lingga sane tan pawewehan inggih punika kruna sane tan pawewehan utawi tidak mendapatkan imbuhan. Kakepah dados limang soroh, inggih punika kruna dwi samalingga, kruna dwi mayalingga, kruna dwi samatralingga, kruna dwi purwalingga, miwah kruna dwi wasanalingga. Kruna dwi samalingga utawi kata ulang murni sajeroning bahasa Indonesia. Inggih punika kruna lingga yen kaucapang apisan pacang ngwangun artos tunggal wiadin akidik. Nanging yen sampun kaucapang kakaping kalihang, mateges ketah wiadin langkungan utawi lebih dari satu. Contohnyane, gede-gede, bajang-bajang, truna-truna, jegeg-jegeg, muah sane tiosan. Kruna dwi mayalingga utawi kata ulang semu. Inggih punika kruna lingga sane kaucapang kaping kalih wau madue artos utawi arti, nanging yen kaucapang apisan nenten madue artos utawi arti. Conto kruna dwimaya lingga. Kupu-kupu, becing-becing, omang-omang, ogoh-ogoh. Kruna dwisematra lingga utawi kata ulang berlawanan bentuk. Inggih punika, kruna lingga sané kawangun antuk kruna kalih soroh sané sumaih sakéwanten ring panguntat wandan kruna utawi suku kata akhir utawi untat kruna utawi kata akhir sané riinan mabinayan ring sané ungkuran. Contonyané, dengkak-dengkik, dengak-dengok, tundak-tundik, seledat-seledet, miwah sané tiosan. Kruna dwipurwa lingga utawi kata bereduplikasi. Inggih punika, kruna lingga sané kecap utawi wanda suku kata pangarepnyané kakaping kalihang, tur nguah utawi mangubah teges tur tetuek kruna inucap saking kruna linggannyané. Umpami, banten mateges upakara yadnya utawi satu macam banten. Yén kadwipurwayang dados bebanten, mateges warnaning utawi jenis-jenis banten. Wénten kalih soroh kruna dwipurwa lingga. Sané kapertama, sané marupa kruna lingga. Contonyané, sesari, sesaté, sesajén, bebanten, miwah sané tiosan. Sané kaping kalih, sané marupa kruna tiron. Contonyané, sesuratan, lelampahan, cecimpedan, bebanyolan, miwah sané tiosan. Kruna dwiwesana lingga. Inggih punika, kruna lingga sané kecap utawi wanda pungkurnyané kakaping kalihang, tur ketahnyané utawi lumrah pada umumnya madaging pangater pa. Umpami, pakacocog, pakateltel, pakanyirnyir, pakatistis, pacaburbur, pacapolpol, miwah sané tiosan. Kruna dwilingga sané sampun polih wewehan inggih punika kruna sané sampun polih wewehan. Umpami, turun temurun, ngidih-idih, mabersih-bersih, mataki-taki, magonjak-gonjakan, macerik-cerikan, miwah sané tiosan. Alit-alit, wantah kadi asapunika peplajahan rahina mangkin ngeninin indik kruna dwilingga. Dumugi wénten pikenohnyané. Kacunduk malih sareng Ibu ring peplajahan selanturnyané. Suksema. Om Santih, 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 Om.